Максим Кирович Аммосов туохха Бу альбом бу 19 сыллаахха сахалар ааттыттан Максим Кирович Аммосов Лениҥҥа венок уран турар. Бу венок буоллаҕына бары билэргит курдук этэллэр Ленин центральнай музейыгар баар диэн. Бу Ленин центральнай музейга билигин суох. Ох, ол буоллаҕына мин буоллаҕына киирэммин көрөбүн, иккитэ көрбүппэр баар этэ, онтон биирдэ көрбүппэр суох буолан хаалла. Бу ханна барда диэн буолла, ону буоллаҕына ыйыппыппар буоллаҕына этэллэр, биһиги Украинаҕа биэрдибит. Ону мин тоҕо Украинаҕа биэрдигит диэн мин аны Киевкэ көтөн тиийэбин. Киевкэ көтөн тиийбиттэр буоллаҕына этэллэр, бу биһиги Киевкэ Ленин хаһан да сылдьыбатаҕа дииллэр. Ол иһин буоллаҕына Украина норуота Лениҥҥэ уурбут венога уонна саха норуота уурбут веногара баар иннинэ подлинниктара. Уоннааҕыта билиннитэ Ленин ити үлэлэрэ, гиннэрэ ити хааскаларынан иннинэ музей оҥорбут үчүгэй музей ол директорын кытта Иванова диэн дьахтары кытта үрдээх үс-түөрт хонук быһа кэпсэтиһэммин мин бу веногу ылабын диэтим, анны биһиэхэ хатырыкка аалабын диэтим. Ону олох булбатта, копиятын оҥоробут дииллэр. Ол кэмҥэ буоллаҕына күндээх ыарахан этэ, 2000 солкуобай. 2000, 2000 төлүүр буоллаххытына бу веноккутун копиятын хайдах дьэбиннибитэ дьэбиннибитэ алдьаммыта алдьаммытынан үтүк-чиҥин оҥорон биэрэбит дииллэр. Онно буоллаҕына инньэ диэбиттэригэр маннык төптөрү көтөн кэлэбин. Ол көтөн кэлэн бараммын этэбин дьэ маннык буолла бу веногу биэрбэттэр, оннугар копиятын биһи музейга оҥотторохайын диэн 2000 таҕылын диэн. Манна Вера Николаевнаҕа иһиҥҥэ киирэн Спиридоновка Иван Николаевичтыын киирэн көрдө хаттаан республиканы сүрүн 2000 республика көстүбэтэҕэ. Бу венок билигин Киевкэ, оттон билигин балаана уже бу венок ханна фондаҕа сытар буолуохтаах. Манна Горькийга бу көрүнэрэ бу хаартыска биир интэринэйдээх бу мин турабын. Бу буоллаҕына Аммосов турбут сирэ. Бу куоханнаҕа. Аммосов бу манна турбута диэммит Горькийга бу көрүнэрэ. Манна идентично олох. Хандан даҕаны биир даҕаны тыҥатары туохтаабакка ровно дьаманна бу Ленин похоронтарыгар туохтаата диир манна турбута диэн мин хааскатын илдьэ сылдьабын. Илдьэ сылдьабын ону дьэ бу хааскаҕа түһэн Аны буоллаҕына ити Максим Кириллович Аммосов Киргизияҕа 1900 20 37 сыллаах кэлэнньэйэ Октябрьскай революция 20 сылын туолуутугар поселение тыл этэн турар. Ол тыл этэригэр буоллаҕына балконтан тугу «Да здравствует коммунизм» диэри диэн кини «Да здравствует долой коммунизм» диэтэ диэн ити политическая провокация этэ. Ити олох сымыйа. Итиннэ Үрдээх уһуннук мин исследовательскай үлэни ыыппытым уонна Хотугу сулуска бэчээттэппитим. Ити үлэни итиннэ олус элбэх тугу чинчийэр үлэни ыытыы барбыта уонна Аммосов хайдах даҕаны итинник этэр кыаҕа суох диэн дакаастааммыт Хотугу сулуска таһаан турабын. Уонна иккис улахан үлэбинэн оччотооҕу кэмнэргэ буолар этэ. Бу үлэ ханна баҕарар үлэлиэхтээхпинэ Кыайыы биэс сылыгар память диэн кинигэ тахсыбыта. Ол түөрт тоннаах кинигэ. Бу түөрт тоннаах кинигэ мин Нам оройуонун Нам оройуонун буойуннарын буламмын Подольскай куоракка сылдьаммын бэчээттэппитим. Бу спектакль кириэс кинигэ диэн манна уонча нүмергэ тахсыбыта. Ити мин Нам оройуонун туохтаабыт испииһэктэрэ бу тахсыбыттара. Бу кириэс кинигэҕэ. Ол кинигэ кинигэҕэ билигин түөрт тоннаах кинигэ буолан манна таҕыстылар. Манна бу мин булбут дьоннорум испииһэктэрэ барыта эмиэ идентично бар. барыта киирэн тураллар. Олох туохтааннар. Онон бу кинигэҕэ ханан эмэнэн эмиэ сыһыаннаах курдук сананабын, сананабын. Ону таһынан бу бэйэ самообразованиетыгар уоннаттан оҕолорго кэпсииргэ киһи бэйэтин туттар материалларын, билэр материалларын кэпсиэххэ наада. Холобур, бу биһиги сахалар Николай кэлиэхтэрин иннинэ оҕунан туттар этибит. Бу саамай интэриэһинэй ох. Маны бултуур булчуттар туттар этилэр. Манан тайаҕы ыталлар. Ол эрээри ханаа күн эрэ бачча улахан буурт тайаҕы дьиннээх туох ох бачча кыра буолар. Уонна хайдах даҕаны өлөрөр кыаҕа суох тайаҕы. Дьэ хайдах өлөрөр этилэр эһиги санааттылар. Харахтатын. Харахтаттар. Сөпсөтү. Маны дьаактыыллар. Дьаактыыллар. Ону сулема диэн бар, кислотаны ылаллар. Ол болана патина диэн бронзаттан ылаллар. Ол ылан бараннар отравили гыналлар, ону местное отравление хонноон андыраталлар тайаҕы. Онтукалара буоллаҕына 2-3 хонон баран тайах барбах буолан хаалар. Иһэн хаалар местное отравление барыта этэ бүтүнтэ сүгүрбэт. Хонно инньэн аккыйан хаҥха буолан хаалар. Онтон үс хонук, түөрт хонук, биэс хонон бараннар дьэ ситэн ылаллар. Ол ситэн ылан бараннар үҥмүнэн анньаннар дьэ өлөрөллөр. Онно буоллаҕына бу төптөр түспэтин диэн бу хайыылаах. Эттэ. Онтон не надо туохтаан күрэхтэрэ буолла. Аны буоллаҕына бу туох бу боевой даҕаны ох буолуон сөп, эбэтэр буоллаҕына туохха күндү түүлээҕи дөйүтэ тириитин алдьаппытын диэн туохтуур этилэр. Кииҥи, кииһи дөйүтэн эбэтэр буоллаҕына билиэн тутаары гыннахтарына киһини ону улахана наадалаах буолла олоччоону булана манан ытаннар дөйүтэннэр мыһыйдаах күстээх туох этэ аны буоллаҕына бу уҥуох алдьатар охба буоланы улахан кылларга тутталлар. Аны бу бултуу барыахтарын иннинэ былыр оттойуларга сахалар бэйэлэрин ыырдарыгар кыраныыссалаах этилэр. Ону оҕолорго кэпсээтэххэ холобур эһиги билигин эмиэ соһуйуоххут. Хайгыалаах диэн сир баар. Бары билэҕит. Ити хайгыалаах диэн буолла хайгыа турар этилэр. Ол аата түбэ уонна хатырык икки ардыыннар кыраныысса. Иннинтэн ордук эн барыбыттаах. Ол онно маннык улахан 2 метрэлээх, балтараа метрэлээх киһи аҕачча маннык фигуралары туруортууллара. Ол туруортаан бараннар дьэ сир былдьаһар буоллахтарына манна мин ылабын диэн туохтуур буоллахтарына оҕуна ыталлара. Бу. Уонна хаанынан тугу сотон түһэллэр. Оччону ылана хааннаах иккэн бааты сир былдьаһабыт диэн. Хаһаайын бу кэлэн көрөн турар. Күн бу кыахтаах буоллаҕына атын аҕа биистэни кытта кини кыргыһыаҕа, онтон кыаҕа хоптолоно бу кыһын мантан үтүрүттэрэн кини көһүөҕэ. Дьаһанаах тохсунньу хаҕана ханна сииттээх куһаҕыттуу ханна сүөһүбүтүн оҕоҕутун илдьэҥҥит. Бу мантан бу очутаах кэмнэргэ туох этэ кыргыһыы билиэтэ буолла. Аны улааны оҕолор сүрдээх интириэһиргииллэр бу керамика диэн туой иһиттэр. Бу мантан төһө улахан иһити хайдах оҥорбуттарын, кимнээх оҥорбуттарын быһаарыахха. Манан оҕолор исследовательскай характердаах үлэ бу. Көрдөхпүтүнэ иһит үнтүркэй. Мантан төһө улаханын дьэ хайдах үлэлиир диэн. Оҕолор бу дьэ толкуйдууллар. Ол толкуйдаан бараннар бэйэлэрэ түмүккэ кэлэллэр. Бу иһит көрүнэрэ бу түгэҕэ манан биллэр. Ону улаҕана лиис ылаҕын, лиис ылан бараҥҥын бутик эргитэҕин. Ол эргиттэххинэ түгэҕэ бачча иһит буолан таҕыста. Аны улаан мантан туохтаабытын кэннэ постепенно бачча иһиттээх иһит. Бачча иһит диэннэ уже размерын билэр буолан маннык кыра батахайдар. Аны буоллаҕына бу буоллаҕына биир саамай эмиэ туох көрдөххүтүнэ борустуой үнтүрүйэн хаалбыт таас бу буолан рубила диэн бу тугу маһы илиинэн кэрдэрбит дьиннээх 60-70 тыһыынча сыллар анараа өттүлэригэр бу научнай экспедицияттан мин ылбытым болуо дьиннээх таас сүгэ. Аны буоллаҕына Эмиэ биир саамай киэн туттар материаллаахпыт. Ол материалым буоллаҕына муос иннэ. Бу манан иннэ. Манан буоллаҕына сахалар, вернее манна хотугу илин палеазиаттар олорор дьоннор маны учуонайдар киирэн датировкалаппытым. Саамай икки даатын биэрэллэр. Саамай былыргыта уонна саамай аныгыта. Ону булан саамай былыргыта 75 тыһыынча сыл анараа өттүлэригэр, саамай чугаһа буоллаҕына 5 тыһыынча сыллар анараа өттүлэригэр. Ити аллараттан били Крайний слава. Ити Крайний. Дима булан аҕалан, Илдирахов булан аҕалан биэрбитэ. Бу буоллаҕына дьэ онно оччотооҕу маны эмиэ учуонайдар долларга атыылаан сылдьар. Бу көрдөхпүтүнэ бу сүрдээх боростуойун иһин улахан ити аллара туохтан Сылгы далын. Сылгы далыттан. Ити таас эмиэ саха иһиттэ буолбут. Бу буолабыт бу дириҥ үрэхтэн. Дириҥ үрэх диэн сахалар, вернее, палеозиаттар былыргы дьоннор олорор. Чөппөрдөрүн кыбыта кэлбэтэ. Аны буллаҕыттан киһи самообразованиенан дьарыктанар киһи хайаан даҕаны мин ханыыбын кинигэ хомуйуохтаах диэн. Онон ханна да сырыттарбын кинигэни элбэҕи хомуйабын. Бэйэбэр дьиэбэр билигин примерно историяҕа аналлаах уонна этнографияҕа аналлаах 2 тыһыынчаттан тахса кинигэ бар. Вполне улахан самостоятельнай библиотека, үчүгэй научнай направлениелар уонна академическай кинигэлэри мунньахатыыбыт, академическай кинигэлэри итилэртэн дьэ мунньан ити эһиэхэ көрдөрбүт пособиеларбын оҥоһуйда манныттан көрүөххүтүн сөп. Алыста бу хорҕолорун буоллаҕына бу статичнайдары маннык биирдиилээн туохтары бэйэм уруһуйдуубут уларыспайдары уларыспайдары маннык кинигэттэн оттон туохтара буоллаҕына тематическайдары буоллаҕына ити эпитин курдук буолар художник оҕолорунан туохтуубун үлэлэтэрим. Ити мааҕын эппитим курдук альбом икки чаастаах. Ол икки чааһыгар буоллаҕына манныкытыгар ити тугунан кинигэлэртэн мунньан бу маннык оҕолорго задание биэрэр раздаточнай материал буолар. Манан оҕолор сүрдээҕин интэриэһиргииллэр, уруһуйдууллар, маннык элбэх. Бу народное творчество народа Якутии диэн кинигэттэн ылан манна оҕолорго туҥуттахха сүрдээҕин астынан үлэлииллэр. Онтон эйиэхэ Семен диэн киһи самообразованиеҕа хайаан даҕаны бириэмэ биэриэхтээх. Мин олох киһитээбэппин этэбин. Обязательно күҥҥэ 4 чаас ааҕабын. Норматив. 4 чаас обязательно хаһыат буоллун, сурунаал буоллун, кинигэ буоллун, ити барыта накопление буолар. Онон ааҕыахха наада. Элбэхтик. Аахтым даҕаны, куруук систематически дьарыктанар буоллум даҕаны, онтон наада буолар түбэлтэтигэр 8 чаас, 10 чаас ааҕыллар. Онон мин ити туох бэйэм уккуттан кэпсиир буоллахпына, методическай өттүнэн суруйуу диэн бу чэпчэки накопление материалов. Киһи тугу баҕарар, хайдах баҕарар суруйуон сөп. Холобурхана этэргэ диэри бу программа суруйуутун. Программа суруйуутун мин баара буола биир нэдиэлэнэн хоруйум Онтон тугум буоллаҕына, материал бэлэмнээһинигэр 3 сылтан ордук. Онно барытын мунньуохха наада, ааҕыахха наада, көҕүрэтиэххэ наада, ону барытын тура сылдьан баран дьэ мунньан-мунньан система системаҕа наада. Онон суруйуута олох чэпчэки, материал булуута, үлэлээһинэ, ааҕыыта, ырытыыта онно үлэтэ. Ол иһин постоянно киһи күҥҥэ обязательно үстүү, хотя бы 2 чаас ааҕыахтаах.